Hnub no wb tuaj ua si pem Saint Cloud lub vaj paj na. Wb coj me nyuam xeeb ntxwv thiab peb tuaj taug kev ua si saib paj os. Hnub no nram tsev mas vaum heev li na. Tiam sis tuaj txog pem no kuj tsis kub luaj twg thiab tsis vaum heev lawm, rau qhov Saint Cloud no nyob ib nyuag toj siab me ntsis. Yeah, peb tau O'Neill thiab Everett nrog wb na. Nyob ntawm lub vaj paj no ces saib ntsoov ntawm tus dej no na, nyob kiag ntawm ntug dej os. Cua laj ntxiag xwb, tuaj txog ntawm no na. It's beautiful. Saib kuv ob tug xeeb ntxwv Everett thiab O'Neill nkawd. You guys having fun? Yeah. Yeah? Look interesting. This is a beautiful. This one. Ib lub me nyuam tsev zoo nkauj kawg. Step on this one. The glass. Yep. Yeah. I'm so very proud. Come on, follow us. Yog koj tuaj dab tsi os? Vaj paj nyob puag pem Saint Cloud na. It's a beautiful day. Tuaj ua si nkaus xwb. Tuaj ua si, tuaj taug kev, taug kev tuaj lam hlwb. Yes. See, a lot of holes. Look at that. Isn't that cute? Oh, it's a stream. It's a stream. Look at that. And there's a fountain. Zoo nkauj kawg thiab tiag. Tuaj weekday no tsis muaj neeg li mas lom zem thiab peaceful kawg li lauj. Hnub no yog Monday na. Monday lub 6 hli vas thib 29. Tag kis ces twb xaus lub hli no lauj. Ua cas lawv yuav txawj creative luaj. Yus ces twb xav tsis txog hais tias muab tej lub qub barrel no coj los cog paj li na. Cav zoo nkauj kawg thiab. So creative. Look at all those little chairs. Muaj cov me nyuam rooj rau vaj ntxwv thiab niam vaj ntxwv no. Koj seb, like, muaj ntsis zoo li ib lub me nyuam small palace. Tuaj tej hnub li no tsis muaj neeg li mas cas peaceful luaj lauj. Tas lawv tias xav kom siav ntev ces yuav tau tawm rooj me ntsis no. Yus tsis tawm rooj ces ntshe siav yuav tsis ntev lauj. Tuaj pom tej me nroj tsuag na thiaj li kaj siab ib nyuag chim ib nyuag pliag xwb os. Tej qhov chaw no nyob ze ze tsev twb tsis deb, ib xuab moos kev ntawm Twin Cities xwb os. Ob tug me xeeb ntxwv mas lom zem kawg li na. Ob tug me xeeb ntxwv mas zoo siab tshaj tau tuaj no na. Lub vij no nkawd off, tsis kawm ntawv. Txog ntua saum cov qhov thaj na, ntawm no yog lawv lub chaw noj mov thiab haus kas fes los yuav gift tej. Ntawm qhov no ces yog lub garden na. Zoo nkauj kawg lub rose garden nyob nram hav ntawd. Tab sis nyuam qhuav yog lub 6 hli xaus xwb, xyov cov paj rose puas tau tawg na. Very beautiful. Oh, niam yuav catch water na. Is it cold? It is cold? Wow. It is a lot of water. It's a fountain water. Yes. Cov phaj no mas zoo nkauj kawg li na. Twb tsis paub npe li os. Ib lub caij ces tawg ib yam na. Mus qhov no ces mus rau tom lub Rose Garden na. Tam sim no cov rose twb tawg tawg lawm os. Cherry Frost 2018. Ooh, nice. Ooh. Very nice purple. Roses. Look at, they're so pretty. Mother, my friend. Yes, yes. Zoo nkauj tshaj li lauj. Tej paj no tsis yog hais tias nyob nyob ces lam tuaj tej no, nws muaj tswv na. You can. Muaj neeg tu, muaj neeg cog, muaj neeg rau tshuaj na, thiaj loj li no na. Tsob no ces ho yog purple. Tsob no ces twb zeeg ntau heev lawm. Tsob no mas tab tom tawg tau zoo nkauj xwb na, it's full bloom. Tsob dawb no los ib yam nkaus thiab. Tab tom tawg nrab nrab na, cov no tej zaum yog wild roses na. Tej paj no muaj neeg tu, muaj neeg ywg dej, ywg chiv thiaj zoo luaj na. Ob, koog liab liab no mas cas zoo nkauj luaj lauj. Koog liab liab no mas zoo nkauj tiag tiag li os. It's fully in bloom. This is so red, hot, hot red. So pretty. Tsob no ces yog ib tsob ivy na, uas yog hmab tawg paj na. Ua cas lawv txawj muab nws group tau zoo kawg thiab tiag. Koog no ces liab liab tshiab tshiab heev na. Koog ntawm no ces ho yog xim pink. Koog no ces yog xim pink na. Tsob no yog purple, xim tsav xeem zoo nkauj kawg. Tsav xeem doog na. Zoo nkauj xuav li os. Tsob no xim paj yeeb na. This is so beautiful. Chav tom no ces yeej roses tag nrho li na. Tsob no ces yog peach, yog ib tsob es xim color peach na. Zoo nkauj tiag lauj. Tsob no yog xim paj yeeb os, nws twb tawg yuav tag lawm lauj tsob no na. Paj yeeb liab liab tshiab tshiab na. Koog no ces ho muaj xim daj, xim liab, xim dawb, xim peach, xim liab liab tshiab tshiab. Lawv yog ib chav uas lawv tso cov mix color uas yog muaj ntau ntau xim na. Ntawm no ces yog ib lub qhov rooj vag uas nkag los rau hauv lub garden no na. Lub vaj paj no lawv tsis kev nyiaj li os, lawv muaj neeg tu huv si lawv tsis kev nyiaj li. Muaj hoob nab tej, muaj chaw noj picnic huv si li na. No ces ho muaj cov xim liab doog uas yog xim muaj ntsis ua li purple tsis tsawv, mas cav zoo nkauj kawg, nws zoo nws ib yam lawm na. Zoo nkauj xwb lauj. Tsob xim pink no na, zoo nkauj tiag li os. Tsob no los zoo nkauj heev li thiab. Cov no cas pib tawg thiab na. Tej zaum ntxov zog rau nws, nws tsis tau tawg ntau na. Vajtswv txoj lus hais tias yus ua ib sim neej nyob twb tsis tau ib ce zoo npaum li lub paj no no na. Lub paj. paj, nws ib pliag ntxiv nws zoo zoo nkauj ces ib pliag xwb ces nws twb yuav zeeg tag. Peb tib neeg txoj sia es zoo li ntawd thiab. Ua tug me nyuam mas tsis kam tawm tom qhov fountain tod li lauj. Nkawd mas nyiam tshaj plaws qhov tod na. Cov pem no ces nws ho yog paj tab sis yog cov paj loj loj, tej tsob siab siab lawm xwb na. Tiam sis tseem tsis tau tawg, tseem tab tom ua qe zom zaws li no yuav tawg thiab lauj tsis ntev no. Cov paj no yog paj dab tsi ne, cas zoo nkauj luaj li os. Tau ib re ib re yav zoo nkauj kawg li os. So pretty. No na. Zoo nkauj xwb lauj. No ces kuv nyob kiag puag saum thaj no, thaij saum thaj no mus rau puag nrad na. Puag nram qhov kawg nkaus puag nram ub nrad ces yog lub Rose Garden puas tab kuv thaij rau peb saib. No ces ho yog tib co daj daj xwb los zoo nkauj tshaj thiab los. Cov no yog paj ib qaib na, tab sis ua cas ho tsis siab, ho qis qis. Xyov hom paj no puas yog wildflower li na, tiam sis nws yeej muaj nws ib qho zoo nkauj nyob hauv li os. Tsob no thiab, tsob no nws qis tab sis nws tawg tau zoo nkauj tiag tiag thiab lauj. Peb tug no nqis rov qab lauj. Thaum tuaj mas ob tug no tsis xav tuaj li os, tab sis tsam no mas nkawd lom zem kawg li lauj. Zoo nkauj tshaj thiab lauj koog no na. Cas lub paj no yuav tawg tau daj tau zoo nkauj ua luaj li os. Saib na, lawv cav cog ib co tsawb, tsob puav nyuag tsawb me me aiv no thiab os. These are potted plants. The ice cream place. Ice cream place, they said they'll be back. Be right back. There's a big cone right here. This is the balcony. The balcony, sawv daws los yuav ice cream. Los yuav ice cream hauv no ces tau los zaum no noj na. Yes. Saib ntsoov rau puag nram kev nram no. Cua mas laj ntxiag xwb lauj. Hnub no ces peb tuaj ua si ib hnub li no ces tsam no twb lig lig na. Tsam no twb yog 4 moos tawm los. Ces peb tuaj ua si li no xwb es peb yuav rov qab mus tsev lauj. Mam sib ntsib rau lwm niaj lwm zaus na. Everett spotted that this is a shaped heart. Yeah, it is. Look at the upper. It's a shaped heart. Yeah. Wow, Everett, you're so good.